Masih emang. Hah? Masih. Masih? Tapi kok Dua ekor bang. Ibu. Dapat tiga, Mas. Oh iya. Apa? Untuk ibu itu dulu baru bang. Oh iya. Terakhir pak ya bang. Bang, dua ya. Oh iya. Ini apa? Bener, Bang. Kasih ya, Bang. Ini tidak usah terlalu banyak. Oh iya. Bisa ya. Oh iya, saya juga. Satu. 10.